Nos tin un bon bista con esaki ta andando. Nos a sinta 2 siman pasa, dia 9 di juni, cu e comerciantenan cu ta representa centro di ciudad tambe, pa asina cu nan haya nan input y pa nan feedback con nan ta mira cu esaki ta bayendo, dus con a traslada cu despues di un luna di Aru Parking. Dialuna cu pasa nos a bolbe sinta cu e comerciantenan pa asina cu nan haya nan feedback y pa wak unda por bin modificacion. Y mi mester bisa cu awor cu nan ta pa 1 di juli reintroduci cu tram por cuminsa tambe core back den caya conhuntamente cu e trafico, y esaki ta cos cu nos lo traha riba nan den e dia nan nos dilanti, pa asina cu nan manera luna di juli cuminsa cu trafico y tram por coexisti y pasa den centro di ciudad, dus den Caya Betico Croes. Y pa loke ta trata Aru Parking, mi mester bisa, e cifranan cu mi a haya ta mustra cu ta bayendo den bon direccion. Poco poco mas y mas hende ta sostene esaki tambe. Mi a tuma nota cu for di parlamento tambe, tur parlamentarionan tambe ta contribui cu un abonnement pa loke ta trata nan vergunning pa parkeo, y mi ta kere cu loke nos kier logra cu reintroduccion di Aru Parking ta pa trece pa loke ta trata orden den centro di ciudad. Y esey ta basa riba tres punto, cual ta e parti di mobilidad, regulacion y mas cu un cos, e control tambe. Y mi ta kere cu nos ta logrando esaki. Mi ta kere tambe cu semper tin espacio pa mehoracion y p'esey mes nos ta cu orea habri pa scucha feedback for di tur esunnan cu ta wordo afecta, pa asina cu nan wak unda nos por modifica pa tin un sistema cu ta trahando, cu ta contribui positivamente na desaroyo di centro di ciudad. Esey ta e meta cu nos kier logra, y mi ta kere un bes cu nos scucha for di tur hendenan envolvi, e modificacion cu nos lo haci ta pa mihor. Y mi ta convenci cu nos ta bayendo den bon direccion y mas y mas bo ta wak tambe cu e aceptacion di nos comunidad tambe ta mustra positivo. Y loke ta trata gobierno mes ta sostene Aru Parking, mirando cu toch den otro tono ta sinti cu por ta cu nan ta evaluando, e prome minister ta evaluando con e Aru Parking a bay. Dus nos tur ta hende den mesun liña? Ah, mi ta kere tur cos cu gobierno ta efectua semper ta wordo evalua y ami no tin miedo cu evaluacion. Mester tene cuenta si cu Aru Parking ta un compania estatal riba su mes, dus e moederbedrijf ta Arubus. Mi ta respeta regla di corporate governance, dus tin un raad einan y ami no ta sinta den stoel di raad. Ami ta papia cu raad, mi ta haya feedback di nan, mi ta haya reportahe di nan, y ami mester bisa cu pa mi como minister di transporte mi ta contento cu esaki ta bayendo, y mi ta spera cu otro colega ministernan tambe por ta satisfecho cu e meta cu nos a pone nos dilanti pa loke ta trata Aru Parking, cu nos ta logra esaki tambe, mirando cu bo tin mama cu tata cu ta depende di trabou aki nan, y na final di dia e orden cu nos kier trece den centro di ciudad ta solamente si bo tin un Aru Parking funcionando optimalmente lo bo logra esaki. Minister, durante si tin algun boet cu a wordo reparti di Aru Parking, si hende a ricibi un boet pa di paga? Tin full un sistema in place cu a wordo traha pa loke ta trata e beleid pa ora di duna PV, y esaki tambe tin su trayectoria pa cana, y pa bisa bo honestamente, den detaye asina mi no sa si cuanto boet a wordo parti, pero tin full un beleid in place cu e proceso aki mester wordo encamina y e persona ta haya tanto dia pa paga e boet cu nan haya, y si no nan paga esaki, e lo cuminsa un trayectoria di un incasso, caminda cu e lo bay cu nan lo mester pag'e, pero a la vez cu e costo di administracion tambe adicional. Dus esey ta e proceso cu ta wordo encamina door di Aru Parking mes, y na final di luna aki nan nos lo haya un presentacion pa haya un recap pa wak con e prome 2 luna nan a bay, y asina cu nos por sigui modifica si ta necesario.